İnsan kimdir efendim? Allah'ın yeryüzündeki mührüdür. Ağaçlar, kuşlar, bitkiler, deryalar, nehirler ne için var? Ay geceyi niçin süsler? Güneş dünyayı niçin ısıtır? Deryalar niçin beşik gibi sallanır? Nehirler niçin akar? Gün niçin doğar? Doğan gün niçin batar? Hepsi insan için. Kainattaki bunca güzellik, bunca temaşa, bunca hazırlık sadece insan için. İnsan hayat bulsun diye. İnsan huzura kavuşsun diye. Ve insan şükretsin diye. Ancak insan nankör. Bakar lakin görmez. Duyar lakin hissetmez. Şu bir nefes olmasa koca insan devrilir. Devrilir, hakikati görmez. Allah'ı hatırlamaz. Kudreti kendinden bilir. Allah bizi her daim şükredenlerden eylesin. Amin. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam. Güzel insan, yiğit insan. Anlat hele gittiğin diyarların ahvalini. Yalnız efendim, Bizans kendi halkına bile yabancı hale gelmiştir. Yeni diyarlar, yeni insanlar tanıdın ve onlara gönül diliyle hitap ettin. Onlara insan olduklarını hatırlattın. Onlar da bana yeryüzünde birçok mazlumun adalete ihtiyacı olduğunu hatırlattı. Eyvallah. Vakti zamanında Mekkeli müşrikler de insanlığı unutup kızlarını diri diri toprağa gömüyorlardı. Efendimiz Rabbimin lütfuyla onlara insan olmanın sırrını anlattı da cihan huzura kavuştu. Neydi o sırrı? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allah'ı bilmeden insan olmanın sırrına erilmez. Ya Müslümanım deyip zalim olanlar, ya mezhep kavgasına tutuşanlar, ya gavurla işbirliği yapıp bizi sırtımızdan bıçaklayanlar. Esas onlar zalimlerin ta kendisidir. Hazreti Peygamber veda hutbesinde Arap'ın Acem'den üstünlüğü yoktur derken bunlar mezhepler yüzünden kan dökerler. Müslümanın canına kıyarlar. Müslüman, Müslümanı kafirlikle nasıl suçlar? Müslüman, Müslümanı nasıl öldürür? Rabbim Fetih Suresinde Muhammed Allah'ın elçisidir. Onun yanında bulunanlar kafirlere karşı çetin, kendi aralarında merhametlidirler buyururlar. Evlat, eğer insanlığa hizmet etmek istiyorsak evvela kendi yuvamıza, obamıza, boyumuza, şehrimize çekidüzen vereceğiz. Nasıl çürük toprak üzerine bina olmazsa, hanemizi temizlemeden insanlığa hizmet veremeyiz. En çetin ve en zor imtihan da kendi kardeşlerimizin bize ettikleri değil midir? Unutma, Hazreti Peygamber'e de en büyük zulmü amcası Ebu Leheb yapmıştır. Lakin en büyük desteği de amcaoğlu Hazreti Ali vermiştir. Allah kuluna Hazreti Ali gibi yoldaş nasip eylesin. Amin. Amin. Ey Süleyman Şahoğlu Ertuğrul, anlaşıldı ki sana yeni bir yol görünmektedir. Bu yola obanın en temizleriyle, en samimileriyle çıkmalısın. Zira gideceğin diyarda iyi hizmet edesin.
Unutma, oban senin aynandır. Onlara baktıkça kendini, kendine baktıkça onları göresin.